Bonjour à tous, on se retrouve pour un deuxième cours. C'est une question très fréquente et d'ordre pratique en pédiatrie. Il s'agit de la conduite à tenir devant un souffle cardiaque chez l'enfant. Nous commençons par définir les objectifs pédagogiques. À la fin de ce cours, vous devriez être capable de connaître les particularités de l'auscultation cardiaque pédiatrique, de reconnaître les caractéristiques des souffles innocents, et devant la découverte d'un souffle cardiaque chez un enfant, vous devriez être en mesure d'argumenter les principales hypothèses diagnostiques et de ce fait justifier l'indication des examens complémentaires. C'est quoi l'intérêt de la question? Pourquoi elle fait partie de votre programme? Déjà, c'est un symptôme très fréquent. On le retrouve chez la moitié des patients pédiatriques. Et plus l'enfant est jeune, et plus cette fréquence augmente jusqu'à 80% chez les nouveau-nés et les prématurés. Un intérêt d'une bonne auscultation cardiaque, grâce à laquelle on va étiqueter l'origine du souffle et son caractère organique ou fonctionnel. Et au moindre doute, demander les examens complémentaires. L'examen de référence, c'est l'échographie cardiaque. Qu'est-ce qu'un souffle cardiaque? Alors un souffle, c'est un bruit, c'est-à-dire un son supplémentaire et anormal qu'on perçoit à l'auscultation cardiaque. Et ce bruit-là, il traduit la perception sonore d'un flux sanguin. Qu'est-ce qui se passe sur le plan physiopathologique? Donc vous avez ce flux sanguin turbulent, il va provoquer une vibration prolongée et audible lors de son contact d'une structure cardiaque. Donc ce flux va varier en fonction du débit sanguin et du diamètre de la voie d'éjection. Donc si vous vous rappelez, le débit cardiaque il est égal au volume d'éjection systolique fois la fréquence cardiaque. Par conséquent, la perception sonore va varier en fonction de ces deux paramètres. C'est pour cette raison que les souffles anorganiques sont expliqués d'une manière physiologique par un hyperdébit cardiaque, sans qu'il y ait retentissement pathologique. C'est-à-dire, c'est des turbulences qui sont dues à un hyperdébit relatif, ou à la fréquence cardiaque qui est élevée sans qu'il y ait hyperdébit. Les souffles organiques, quant à eux, ils peuvent être expliqués par la diminution de ce diamètre de la voie d'éjection, c'est ce qu'on voit lors des sténoses, ou bien par un hyperdébit symptomatique, c'est ce qu'on voit dans les shunt. Son intensité va donc varier en fonction de la viscosité du sang, de sa vitesse et de l'importance de ses turbulences. La transmission également, elle va varier en fonction de la distance entre les vibrations et le stéthoscope, ainsi que la qualité des tissus sous-jacents. Maintenant, quelles sont les particularités pédiatriques sur le plan physiopathologique? Donc chez le nouveau-né, vous connaissez tous ce schéma. Donc vous avez fait ça dans le cours adaptation à la vie extra-utérine. Nous allons faire un petit rappel vraiment rapide. Vous savez qu'avant la naissance, l'oxygénation du fœtus est assurée par le placenta. Les poumons sont exclus et les résistances pulmonaires sont très élevées. Donc de ce fait, c'est une circulation en parallèle. Et pour que ça puisse fonctionner, il faut qu'il y ait deux shunts obligatoires. Vous avez ici le foramen ovale entre l'oreillette droite et l'oreillette gauche, et vous avez le canal artériel entre l'aorte et l'artère pulmonaire. Qu'est-ce qui va se passer après la naissance? Donc après la naissance, d'une part, on va exclure le placenta, et il y aura aussi la première respiration, le premier cri, et donc l'arrivée de l'oxygène dans les poumons. Qu'est-ce qui va provoquer? Une augmentation du débit pulmonaire. Par conséquent, la diminution des résistances pulmonaires. La diminution donc des pressions dans l'oreillette droite et l'augmentation des pressions dans l'oreillette gauche. Ceci va entraîner la fermeture du foramen ovale, la fermeture du canal artériel. Dans un premier temps, ça va être une fermeture fonctionnelle et dans un second temps, ça va être une fermeture anatomique. Donc ce passage d'une circulation fœtale vers une circulation adulte et donc pendant laquelle il y aura une circulation transitionnelle va expliquer en fait certaines modifications hémodynamiques chez le nouveau-né. Va expliquer également pourquoi on entend certains souffles que secondairement et aussi pourquoi il y a certaines cardiopathies qui sont initialement bien tolérées et qui vont décompenser par la suite. Alors, pour l'enfant un peu plus grand, quelles sont les particularités qui font que la fréquence de la perception du souffle est plus élevée? Donc la vitesse déjà du sang, elle est plus élevée dans les gros vaisseaux, le diamètre de l'aorte, il est plus réduit, et la paroi thoracique, elle est peu épaisse.
Donc ça, c'était juste un petit rappel rapide. Maintenant, on arrive au diagnostic positif, comment reconnaître un souffle, comment poser le diagnostic d'un souffle. Donc la question qui se pose, c'est comment écouter un cœur. Donc on va écouter un cœur grâce à un temps essentiel de tout examen clinique, c'est l'auscultation cardiaque. Comment on va écouter, avec quoi? Avec le stéthoscope, donc, que nous connaissons tous, cet instrument emblématique du médecin, un outil indispensable à l'examen. Est-ce que vous savez à qui nous devons cet instrument incontournable pour tout examen? C'est grâce au docteur Laennec. On va faire un petit rappel d'histoire. Donc, le docteur Laennec, c'était un pneumologue qui travaillait à l'hôpital de Necker. Donc, il pratiquait ce qu'on appelait l'auscultation immédiate. Ça veut dire qu'il mettait directement son oreille à la poitrine des patients. Il faut savoir que Laennec était une personne très pudique et ça le dérangeait vraiment de poser son oreille sur la poitrine des femmes, notamment. Il réfléchissait déjà à trouver un moyen qui permettrait cette auscultation tout en évitant ce contact-là et en améliorant bien sûr la qualité. Alors, qu'est-ce que l'histoire donc raconte? C'est que l'idée lui serait venue pendant qu'il était dans une cour et il a vu deux enfants qui étaient en train de jouer avec une poutre en bois. Ils s'amusaient à parler à travers cette poutre, donc l'un de chaque côté de cette poutre. Et comme Laennec est musicien, il jouait de la flûte, l'idée lui est venue. Donc il a commencé vraiment à réfléchir et c'est comme ça qu'il a inventé l'auscultation médiate, contrairement à l'auscultation immédiate. Donc dans ce cas-là, comme vous le voyez ici, il a utilisé un instrument. Donc il a confectionné le premier stéthoscope qui était en bois. Il l'a appelé initialement le cylindre, puis le pectoriloquy, et enfin le nom que nous connaissons tous, le stéthoscope, du grec stétos qui veut dire poitrine, et scope qui veut dire observer. Par la suite, le stéthoscope a connu une évolution extraordinaire pour améliorer ses performances et aussi faciliter son utilisation. Donc là, vous avez le stéthoscope souple et là, on a le stéthoscope qui ressemble un peu à celui que nous connaissons actuellement. Et c'est en 1961 que le docteur Littmann a inventé le stéthoscope contemporain. Vous voyez ici, avec son double pavillon réversible que nous connaissons tous. Actuellement, c'est les stéthoscopes électroniques, dernière génération, qui sont de plus en plus performants et que vous pouvez donc brancher à votre ordinateur ou bien à votre smartphone. Et le stéthoscope va tout faire tout seul, il va tout analyser. Donc là, vraiment, à ce rythme, ils ne vont plus avoir besoin de nous, ils vont fabriquer des robots qui vont faire notre travail. Fort heureusement, on n'en est pas encore là. Donc nous, ce qui nous intéresse pour le moment, c'est d'avoir un stéthoscope contemporain, classique, avec des embouts, une tubulure et une membrane de bonne qualité. Et c'est largement suffisant pour faire une bonne auscultation cardiaque. Donc là, nous avons répondu à une partie de la question. Avec quoi écouter un cœur? Maintenant, on passe au comment, le comment proprement dit. Donc là, vous avez tous dû voir cette vidéo donc, de cet enfant adorable. Donc ça, c'est vraiment le rêve du pédiatre. Donc là, c'est vraiment le rêve. Malheureusement, c'est loin d'être la situation la plus fréquente. Le plus souvent, c'est des enfants qui ont peur et qui vont plutôt crier, être agités et pleurer, qui ne va pas faciliter l'auscultation. C'est pour cela que c'est vraiment important dans un premier temps d'avoir les meilleures conditions possibles pour une auscultation optimale. Donc chez les tout petits, qu'est-ce qu'on fait? On essaye d'ausculter en dehors des cris, donc ça c'est l'idéal, donc leur sourire, un peu leur parler même s'ils sont tout petits. Si c'est possible quand ils dorment, là c'est l'idéal, il ne faut pas le réveiller, il faut commencer par l'ausculter et par la suite on terminera notre examen, même s'il se réveille, c'est pas grave. Il est souvent préférable de commencer justement par l'auscultation sans le déshabiller, pour ne pas l'agiter, dans les bras de la maman, idéalement. Donc, et par la suite, on peut terminer notre examen. Chez les enfants plus grands, donc les examiner assis sur les genoux de leurs parents, essayer de les distraire avec un jouet ou une lumière. Quand ils sont un peu plus grands, essayer de leur parler, de les mettre en confiance et même leur expliquer. Parce
parce que là, ils ont peur, on leur explique qu'on ne va pas leur faire mal, qu'on va juste écouter. Donc là, ça va vraiment aider l'auscultation. Donc on va faire quelques rappels de sémiologie. Donc vous avez fait tout ça, vous connaissez tout ça, mais c'est juste donc à titre de rappel. On commence par les foyers d'auscultation. En fait, vous savez, les orifices cardiaques ont sur le thorax une zone d'auscultation élective. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que les phénomènes acoustiques qui prennent naissance au niveau d'un de ces orifices s'entendent mieux, ces phénomènes acoustiques sur cette zone de projection. Donc les plus classiques, vous les connaissez, le foyer aortique, donc ici, le deuxième espace intercostal droit, le foyer pulmonaire en miroir au foyer aortique par rapport à la ligne médiane, donc c'est le deuxième espace intercostal gauche, le foyer tricuspide, c'est le quatrième espace intercostal gauche, et le foyer mitral au niveau de l'apex. Il ne faut jamais se contenter d'ausculter uniquement ces foyers classiques. Il faut toujours rechercher d'éventuelles associations ou bien les irradiations possibles. Donc on va aller ausculter la région parasternale droite, le cou, donc c'est par exemple les irradiations des souffles aortiques, la région axillaire pour les souffles mitraux. Vous avez le creux sus-sternal, la région sous-claviculaire gauche, et même au niveau du dos, la région interscapulo-vertébrale, c'est là où on entend le mieux le souffle de la coactation de l'aorte. Alors, il faut savoir aussi qu'il faut ausculter parfois en changeant la position de l'enfant pour mieux entendre certains souffles. Pour le foyer mitral, il est mieux entendu en décubitus latéral gauche. Pour le foyer aortique, vous le savez, il est mieux entendu en position assise penchée en avant. Également, toujours demander à l'enfant de faire une inspiration profonde, ça va nous permettre de mieux entendre le foyer pulmonaire et le foyer tricuspide. Vous le savez, chez le sujet normal, on entend un premier bruit, donc c'est le B1 qui va correspondre. Donc le B1, il va correspondre à la fermeture des valves auriculo-ventriculaires, la mitrale et la tricuspide. Et il est entendu donc maximum au niveau de la pointe. Et il a un temps qui est assez grave. Alors, un deuxième bruit, c'est le B2. Le B2, donc, qui correspond en fait à la fermeture des valves sigmoïdes, vous le savez, donc la sigmoïde aortique et la sigmoïde pulmonaire. Et là, il s'entend au maximum au niveau de la base. Par contre, il est plus aigu que le B1. Et entre les deux, vous avez deux silences. Vous avez un silence qui est court entre le B1 et le B2, il correspond à la systole. Et vous avez un autre qui est plus lent entre le B2 et le B1, c'est en fait la diastole. Alors, le conseil en fait que je vous donne, c'est d'essayer d'ausculter au maximum. Quand vous allez faire vos stages pratiques, Inch'Allah, quand vous passez au service, il faut essayer d'ausculter le maximum l'enfant normal. Donc, quand vous auscultez l'enfant normal, vous allez vous habituer à reconnaître ce B1, ce B2. Donc, vous allez essayer de palper le pouls en même temps qui est synchrone du premier bruit. Et là, donc, vous essayez de fermer les yeux et de bien entendre, même si c'est normal. Pourquoi? Parce que ça va vous aider à vous entraîner. Votre cerveau, à un certain moment, il va enregistrer ce qui est normal. Et quand vous allez mettre votre stéthoscope, il y aura une pathologie, vous allez savoir qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Et bien sûr, par la suite, reconnaître le souffle, ses caractéristiques, ça va venir avec l'entraînement Shama. Aussi, les rappels qui sont importants à connaître, c'est les phases du cycle cardiaque. Il faudra individualiser parce que ça va nous permettre par la suite, pour reconnaître les caractéristiques sémiologiques d'un souffle. Donc, il y a plusieurs phases du cycle. Si vous l'entendez au début de la systole, donc on parle de protosystole, souffle protosystolique. S'il est au milieu, c'est méso. À la fin, c'est télésystolique. Et si on l'entend pendant toute la durée de la systole, il est holosystolique. Et après, c'est la même chose par rapport à la diastole. Maintenant, on arrive aux caractéristiques sémiologiques. Ça, c'est vraiment très très important parce que devant tout souffle, il faut identifier ces caractéristiques sémiologiques qui vont nous orienter par la suite. Donc vous avez premièrement son temps exact dans la révolution cardiaque. Est-ce qu'il est systolique? Est-ce qu'il est diastolique? Et là, je vous ai dit, en auscultant, vous allez essayer d'ausculter, prendre le temps d'identifier le premier bruit, palper le pouls en même temps parce qu'il est synchrone au premier bruit, et là voir quand est-ce que vous entendez le souffle, est-ce qu'il est systolique ou bien plutôt diastolique. Sa chronologie dans le temps, ce qu'on vient de voir, est-ce qu'il est entendu au début, au milieu, pendant toute la durée?
le siège de son maximum d'auscultation. Donc là, vous auscultez les différents foyers et vous allez voir dans quelle région vous allez l'entendre au maximum. Les irradiations, donc comme on a vu tout à l'heure, vers le cou, l'aisselle, donc la région sous-claviculaire, etc. L'intensité, donc ça aussi c'est important. Vous le savez, l'intensité, donc on parle d'intensité 1/6 jusqu'à 6/6. Donc le 1/6 c'est vraiment très faible, parfois difficilement perçu. Donc le 2/6, le 3/6, il est facilement perçu. À partir du 4/6, il commence à être intense. D'accord? Et après, donc, le 5/6, donc c'est un souffle qui est carrément frémissant. Et le 6/6, c'est un souffle qu'on pourrait carrément entendre à distance. Par la suite, donc, il faut voir la tonalité, le timbre de ce souffle, et après sa variabilité avec les changements de position, avec l'inspiration, au repos, à l'effort, etc. Quelles sont les spécificités pédiatriques? Donc ça, là, on a fait un petit rappel sur l'auscultation en général, et toujours, il faut donner ces spécificités pédiatriques. Donc chez le nouveau-né, déjà, les bruits du cœur, ils sont bien frappés. Le rythme cardiaque aussi est rapide. Donc vous savez, plus l'enfant est jeune, plus la fréquence cardiaque est élevée. Donc ce qui rend vraiment l'auscultation difficile, et c'est pour ça qu'il faut vraiment s'entraîner à écouter le cœur d'un enfant. Il y a aussi l'arythmie sinusale respiratoire. Là, c'est vraiment important parce que souvent, ça prête à confusion et c'est considéré comme une irrégularité du rythme cardiaque, il y a une inquiétude des parents, etc., alors que c'est tout à fait normal. Donc, c'est quoi l'arythmie sinusale respiratoire qui est normale chez l'enfant? C'est qu'on a une accélération à l'inspiration et on a un ralentissement à l'expiration. Parfois aussi, on peut avoir un dédoublement variable du B2 au niveau du foyer pulmonaire. Donc c'est une différence une petite différence entre la fermeture des deux valves sigmoïdes qui est physiologique chez l'enfant. Et on peut carrément entendre un troisième bruit physiologique en protodiastole qui correspond en fait au remplissage rapide du ventricule gauche. Donc là, c'est bon, nous avons identifié notre souffle, nous avons défini ses caractéristiques. Maintenant, c'est quoi notre démarche diagnostique? C'est quoi notre enquête étiologique? Il faut toujours rester systématique pour votre enquête. Une anamnèse, un examen clinique et les examens complémentaires. On commence par l'anamnèse. Pour l'anamnèse, c'est vraiment important de faire un interrogatoire policier détaillé. Les antécédents familiaux sont importants. Il faudra rechercher est-ce qu'il existe une cardiopathie congénitale, une notion de mort subite ou bien de maladie génétique dans la famille. Il faut donc reprendre le déroulement de la grossesse, c'est la prise de toxiques. Si vous vous rappelez, on a parlé dans le cours infection néonatale des embryophotopathie. Et on a dit que les infections, donc ces embryophotopathie, donnent beaucoup de malformations, notamment cardiaques. Donc l'adaptation à la vie extra-utérine, est-ce qu'il y a eu des problèmes durant l'adaptation à la vie extra-utérine? Les circonstances de découverte, est-ce qu'il a été découvert fortuitement ou bien lors d'une consultation pour un examen systématique? Est-ce que c'était l'examen en salle de naissance ou bien l'examen à la sortie de la maternité, par exemple? Il faudra rechercher aussi les signes fonctionnels. Est-ce qu'il y a une notion de dyspnée d'effort? Donc une dyspnée d'effort chez l'enfant un peu plus grand. Chez le tout petit, le nourrisson, c'est quoi une dyspnée d'effort? Comment elle s'exprime? En fait, c'est une dyspnée lors de la prise des biberons. La maman, elle va vous dire, quand il tète, il se fatigue. Il prend des pauses, il se fatigue, il n'arrive pas vraiment à bien téter. Ou bien s'il y a des sudations lors aussi des prises des biberons. On va également rechercher une mauvaise prise pondérale. Donc si le bébé ne prend pas de poids, là aussi il faudra toujours se poser des questions. Donc deuxièmement, l'examen clinique. Donc l'examen clinique commence par les données cardiovasculaires. Bien sûr, on a dit l'auscultation cardiaque, on a un peu détaillé, mais elle s'intègre dans un examen clinique général. Donc on ne fait jamais une auscultation toute seule, on a un souffle et après on décide. Donc il faut toujours faire un examen général complet de l'enfant. On commence par les données cardiovasculaires. Donc la fréquence cardiaque, la fréquence respiratoire et la pression artérielle sont très importants. Et là, il y a la notion des normes en fonction de l'âge. Comme vous savez, en pédiatrie, il y a plusieurs tranches d'âge. Et une fréquence cardiaque chez un nouveau-né est différente de celle d'un nourrisson, différente de celle d'un enfant et d'un adolescent. Et plus il est petit, plus c'est plus élevé, plutôt pour rejoindre les normes de l'adulte chez l'adolescent. Donc il faut connaître les différentes normes pour ne pas parler de pathologique alors que c'est normal chez un enfant. La pression artérielle, donc, elle se mesure également
elle se mesure aux 4 membres, attention, et il faut voir est-ce qu'il y a une différence entre le membre supérieur et le membre inférieur. Et là, s'il y a une différence, on va penser à une éventuelle coarctation de l'aorte. Pour les normes, il existe des courbes. Et actuellement, tout est facilité grâce à la technologie. Vous pouvez disposer d'applications sur vos smartphones. Vous allez mettre les tensions artérielles que vous avez trouvées, les paramètres de l'enfant, son sexe, son âge et sa taille, et ça va vous donner les normes. Donc là, ça facilite largement la pratique quotidienne. Les poux fémoraux, donc là, les poux fémoraux aussi, c'est vraiment extrêmement important. Donc la palpation des poux en général, et plus spécifiquement les poux fémoraux, et on va voir est-ce qu'ils sont faibles ou abolis, c'est ce qu'on voit dans la coarctation de l'aorte. Par contre, parfois, il y a une hyperpulsatilité, et là, ça nous oriente plutôt vers une persistance du canal artériel. La coloration, la cyanose, donc une coloration bleuâtre de l'enfant, il faut toujours prendre la saturation pour pouvoir définir ce qu'on appelle la cyanose réfractaire à l'oxygène. C'est quoi une cyanose réfractaire à l'oxygène? C'est-à-dire que vous avez une cyanose avec une saturation qui est basse, et quand vous mettez l'oxygène, vous n'avez pas une augmentation de cette saturation ou bien une augmentation insuffisante. Ça signe l'origine cardiaque en fait de la cyanose plutôt qu'une origine pulmonaire. Et il faut rechercher bien sûr les signes de défaillance cardiaque, donc on est là. Vous avez les signes congestifs droits, une hypatomégalie, des œdèmes, les signes gauche, tachypnée, reflux des vibrants, des crépitants. Et au final, toujours retenir les 4 signes cardinaux de l'insuffisance cardiaque qu'il faudra rechercher. Vous avez à l'inspection, vous aurez une polypnée. À l'auscultation, vous aurez la tachycardie. À la palpation, vous aurez l'hépatomégalie. Et quand vous faites une radiographie éventuellement du thorax, vous allez trouver la cardiomégalie. Donc ça, c'est les 4 signes cardinaux de l'insuffisance cardiaque. Vous allez voir ça plus en détail dans le cours insuffisance cardiaque de l'enfant. Alors, toujours dans l'examen clinique, donc ça, c'était les données cardiovasculaires. Donc, on termine, on a dit un examen clinique général. Donc, la courbe staturopondérale, nous sommes en pédiatrie. Les données anthropométriques sont très très importantes. Il faut vraiment analyser la croissance de l'enfant et voir est-ce qu'il y a une cassure, est-ce qu'il y a une hypotrophie également. Les éléments syndromiques, donc rechercher une dysmorphie, un contexte syndromique qui pourrait expliquer ou bien s'accompagner d'une malformation cardiaque. Vous avez donc les exemples, vous avez par exemple la trisomie 21. Donc, si vous avez un faciès particulier d'une trisomie 21, vous le savez, la trisomie, elle s'accompagne de malformations cardiaques. Et la plus fréquente, c'est le canal atrioventriculaire. Et dans ce cas-là, si on a un enfant qui a un faciès particulier évocateur de trisomie 21, on ne va pas donc banaliser un souffle. Déjà qu'il faudra normalement systématiquement réaliser une échographie cardiaque à la recherche des cardiopathies. Par exemple, donc je vous donne un autre exemple. Donc là, vous avez le syndrome de Turner. Et vous savez que le syndrome de Turner, il peut s'accompagner des coarctations de l'aorte. Donc c'est pour ça que c'est vraiment important de rechercher d'éventuels contextes syndromiques qui s'accompagnent de malformations cardiaques. Il existe une multitude de syndromes qui s'accompagnent de malformations cardiaques. Là, je vous ai donné juste quelques exemples. Toujours dans l'examen clinique, on va essayer de repérer les situations cliniques d'hyperdébit cardiaque qui peuvent expliquer l'existence d'un souffle. C'est quoi ces situations d'hyperdébit cardiaque? C'est la fièvre, la prise de température, une hyperthyroïdie, donc rechercher les signes d'hyperthyroïdie, une anémie, donc une pâleur, rechercher la pâleur justement. Enfin, vous avez les signes en faveur d'une pathologie pouvant s'accompagner d'une atteinte cardiaque. On va voir l'état général de l'enfant. Est-ce qu'il existe une fièvre? Est-ce qu'il existe une éruption cutanée, des adénopathies, des arthrites? Donc, quelques exemples de pathologies. Vous avez la maladie de Kawasaki, qui est une vascularite du nourrisson et du jeune enfant. Et vous avez les différents critères qui nous permettent de poser le diagnostic. Et ça peut se compliquer avec une atteinte cardiaque. Vous avez aussi le rhumatisme articulaire aigu, qui est de plus en plus rare, fort heureusement. Vous avez également l'endocardite infectieuse. Donc tout ça, c'est vraiment important de rechercher des signes en faveur de ces pathologies. On arrive aux examens complémentaires. Donc là, quels sont les examens complémentaires possibles en fait? Vous avez 3. Vous avez la radiographie du thorax, vous avez l'électrocardiogramme et l'échographie cardiaque. Alors pour la radiographie du thorax, il faut savoir qu'en fait, un souffle en lui-même n'est pas une indication à faire une radiographie du thorax. D'accord? La radiographie du thorax est en fait indiquée s'il existe un autre contexte,
l'exemple typique, je vous ai dit tout à l'heure, pour les signes d'insuffisance cardiaque, la recherche d'une éventuelle cardiomégalie. Et là, encore une fois, nous sommes en pédiatrie, en fonction des tranches d'âge, retenez, là, je vous ai donné les valeurs normales de l'indice cardio-thoracique chez l'enfant. Vous vous rappelez, chez l'adulte, c'est 0,5. Donc, chez l'enfant, rappelez-vous, 0,6, 0,55, 0,5. Donc, nouveau-né 0,6, nourrisson 0,55 et enfant 0,5. Pour l'électrocardiogramme, là aussi, il faut connaître les particularités ECG pédiatriques. Sinon, on peut les trouver, on peut prendre ça pour pathologique, alors que c'est vraiment normal chez l'enfant. Les plus importants à connaître, c'est lesquels? Vous avez donc la fréquence cardiaque qui est rapide, donc là on l'a dit, cette arythmie respiratoire que nous avons expliqué tout à l'heure. Vous avez l'intervalle QT qui dépend de la fréquence cardiaque, et comme la fréquence cardiaque est rapide et elle diffère en fonction de l'âge, il faudra à chaque fois calculer le QT corrigé. L'axe donc QRS qui est dévié à droite à cause de la prépondérance électrique initiale du ventricule droit, et il y aura un développement progressif des signes prépondérants gauche. Et donc, l'ECG, avec le temps et avec l'âge, il va se rapprocher plus de l'adulte. On peut également avoir des ondes de T qui sont négatives en précordiale droite, de V1, donc V2, V3, et même jusqu'à V4, mais jamais après V4. D'accord? Sinon, c'est pathologique. Donc ça, c'est juste quelques particularités à connaître et qui sont normales et ne pas considérées comme pathologiques chez un enfant. Enfin, vous avez l'échographie cardiaque, c'est l'examen le plus performant pour affirmer qu'il n'y a pas d'anomalie cardiaque à l'origine du souffle. Donc là, nous avons réalisé notre enquête. On arrive à ce tournant. Les résultats, donc là, il faudra vraiment se prononcer. Il faudra essayer de distinguer. Est-ce qu'il s'agit d'un souffle cardiaque fonctionnel ou bien d'un souffle cardiaque organique? On commence par le souffle cardiaque fonctionnel. Alors, il faut savoir que donc les souffles anorganiques ne causent pas en fait de problème chez l'enfant. Ils ne nécessitent pas de traitement. Il est important de les reconnaître parce que c'est ce qu'on appelle en fait les souffles bénins, les souffles innocents. Ils sont physiologiques ou c'est des souffles en fait de débit. Donc il faudra savoir les reconnaître grâce à leurs caractéristiques qu'on va décrire. On commence par la symptomatologie. Il n'existe aucune symptomatologie fonctionnelle. D'accord? Le temps de ce souffle-là, donc c'est un souffle qui est bref et qui est mésosystolique. Son intensité, il est faible. Donc jusqu'à 3/6, il n'est jamais frémissant. Donc à partir de 4/6, c'est un souffle qui est intense et donc qui n'est pas fonctionnel. La variabilité, donc il y a une diminution habituelle en position debout. Donc ça, c'est un critère vraiment très important. Il diminue également lors du repos. Par contre, il augmente quand il existe une fièvre ou bien lors de l'effort. Sa localisation maximale, donc c'est endo-apexien ou bien au niveau du foyer pulmonaire. Les irradiations, donc il n'y a pas d'irradiation ou vraiment très très peu d'irradiation. Les anomalies auscultatoires associées, donc vous avez un B1 et B2 qui sont strictement normaux, une diastole libre. Donc c'est un souffle en fait qui est isolé, sans aucune symptomatologie et sans aucune autre anomalie auscultatoire associée. Le reste de l'examen est strictement normal. Le pouls, la pression artérielle, la circulation périphérique, tout est normal. Donc là, vous avez un exemple de souffle anorganique, donc c'est le plus commun, c'est le plus fréquent. C'est celui qui a été décrit par le docteur Steen en 1909. Donc celui-là, vous allez voir, c'est un peu plus facile à retenir pour les critères, les caractéristiques sémiologiques. Vous avez les 7 S, donc retenez 7 S. Donc le premier, donc systolique, ce qu'on vient de dire. Donc c'est un souffle limité à la systole. Deuxièmement, donc short, il est court. Donc il couvre uniquement la première moitié de la systole. Le troisième S, donc small. Small, il est petit, c'est-à-dire qu'il est localisé. Donc juste une petite aire, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il n'y a pas d'irradiation. Donc quatrièmement, donc il est soft. Soft, ça veut dire qu'il est peu intense. Donc c'est un souffle qui est discret. 1 jusqu'à 3/6, ce que nous venons de voir également. Cinquièmement, donc sweet. Il est sweet, il est doux,
Il est vraiment doux, il est agréable. D'accord? Donc ça, c'est par rapport au timbre. Donc c'est un timbre qui est doux, qui est non râpeux, qui n'est pas rude. 6e S, single. Donc il est seul, ce souffle-là. Il est isolé, ce qu'on a vu. Donc il est isolé sans aucune autre anomalie. Et enfin, sensitive. Donc il est vraiment sensitive. Ça, on peut donc ça dire qu'il est vraiment, comment dire, il va changer en fonction donc de la respiration, de la position. Donc c'est un souffle qui est modifié par la respiration ou la position de l'enfant. Donc ça, c'est les 7 S, c'est les critères clés du souffle fonctionnel de Steele. C'est vraiment un moyen pour faciliter l'apprentissage et pour retenir mieux. Donc au total, il faut savoir que l'absence d'un seul critère du souffle fonctionnel va suffire pour définir le souffle comme probablement organique. D'accord? Donc tous ces critères que nous avons vus, il manque un seul critère, il ne s'agit pas d'un souffle fonctionnel, mais plutôt d'un souffle organique. Maintenant, on passe au souffle organique. Je vous fais un rappel. Là, c'est la classification des principales cardiopathies congénitales qui s'accompagnent d'un souffle organique. C'est une classification que vous connaissez, qui est vraiment très simplifiée. Vous avez les 3 grands chapitres. Vous avez les chaînes gauche-droit. Vous avez un obstacle qui se situe soit à gauche ou bien à droite. Et vous avez les fuites valvulaires. Dans les chaînes gauche-droit, vous avez la communication entre les deux ventricules. Donc c'est la CIV, la communication interauriculaire, la persistance du canal artériel et le canal atrioventriculaire. Pour les obstacles au niveau du cœur gauche, vous avez les sténoses aortiques et la coarctation de l'aorte, donc si l'obstacle se situe un peu plus haut. Au niveau du cœur droit, vous avez l'obstacle se situe au niveau de la voie pulmonaire à ses différents niveaux. Donc soit c'est une sténose valvulaire pulmonaire, soit c'est une sténose supravalvulaire, soit c'est une sténose des 2 branches, ou bien la tétralogie de Fallot. Les fuites valvulaires, vous avez donc les fuites des valves auriculoventriculaires, vous avez les deux, donc soit une insuffisance mitrale ou bien une insuffisance tricuspide. Nous allons voir quelques exemples. Donc toujours à titre de rappel, ça c'est les caractéristiques sémiologiques, donc vous avez vu tout ça dans les cours de sémiologie. Donc vous avez la communication interventriculaire. C'est quoi une communication interventriculaire? C'est en fait un défect, vous voyez ici, un défect entre les 2 ventricules, donc droit et gauche. Le souffle cardiaque, il est rarement présent à la naissance. Pourquoi? Parce que il va y avoir une diminution progressive des résistances pulmonaires. Et puis, il va y avoir l'augmentation du débit cardiaque et le shunt, d'où il y a un petit intervalle avant d'entendre le souffle. Il est comment? Donc, les principales caractéristiques, il est holosystolique, il est intense le plus souvent. Sa localisation maximale, c'est au niveau du foyer tricuspide et son irradiation caractéristique en rayon de roue. Il irradie partout dans toutes les directions. Donc le souffle de CIV, c'est un des souffles les plus faciles à reconnaître. Il suffit de l'entendre une fois et vous n'allez plus l'oublier. Et donc cette irradiation aussi en rayon de roue qui est très caractéristique. Donc je ne sais pas si vous arriverez à entendre. Donc ça, c'est un souffle de CIV. Deuxième exemple, vous avez la communication interauriculaire. Cette fois-ci, le défect septal, il se situe à l'étage auriculaire, donc entre les 2 oreillettes. Ce souffle-là également, il apparaît les premiers jours de vie, parfois les quelques mois. Et ses caractéristiques les plus importantes, vous avez son temps, il est systolique. L'intensité, elle est variable, il peut être peu intense, voire intense. Localisation maximale au 2e espace intercostal. Et il irradie au niveau du creux axillaire et au niveau du dos. On va essayer d'entendre. Troisième exemple, vous avez la persistance du canal artériel. Dans ce cas-là, on a le maintien de la communication fœtale dont nous avons parlé tout à l'heure entre l'aorte et l'artère pulmonaire. Donc ce canal-là, au lieu de se fermer, il va persister. Et donc le souffle va apparaître aussi les premiers mois de vie après qu'il y ait augmentation du débit pulmonaire. Ses caractéristiques les plus importantes, il est continu avec un renforcement systolique. Son intensité, elle est variable. La localisation maximale, c'est dans la région sous-claviculaire gauche, et il irradie vers la fosse sibineuse gauche. Donc on va essayer de l'entendre. Vous allez voir qu'il est vraiment rude et râpeux.
voyez, il est continu, il est rude, il est rapide. Un autre exemple, la coarctation de l'aorte. Donc la coarctation de l'aorte, là, l'examen clinique prend toute son importance. Parce que normalement déjà, à l'étape clinique, on est supposé avoir fortement suspecté, voire posé le diagnostic. Grâce à quoi? Grâce à ce que nous avons vu tout à l'heure, la palpation systématique des pouls, ainsi que la prise de la tension artérielle aux 4 mètres. Parfois, il survient chez une patiente de sexe féminin, là, il faudra penser au syndrome de Turner. Chez un nouveau-né, par exemple, il y a un signe qui est assez caractéristique du syndrome de Turner, c'est le lymphodème. Donc là, vraiment, il faut savoir y penser, le syndrome de Turner, coarctation de l'aorte. Ces caractéristiques les plus fréquentes, les plus importantes plutôt, il est systolique, l'intensité elle est modérée, 3/6, localisation maximale au niveau du dos, dans la région interscapulaire gauche. Les irradiations, donc au niveau de l'aisselle gauche et en sous-claviculaire gauche. On va essayer d'entendre. Très bien. Donc, un autre exemple, la sténose valvulaire pulmonaire. Donc là, la sténose valvulaire pulmonaire, nous avons vu tout à l'heure dans les obstacles droits au niveau de la voie pulmonaire. Donc là, c'est l'artère pulmonaire. Là, c'est une artère pulmonaire normale. Et là, vous voyez, c'est une artère pulmonaire qui est sténosée. Donc le temps, il est systolique. L'intensité, elle est variable. On aura une intensité faible si la sténose est vraiment peu serrée. Par contre, plus la sténose est serrée, plus l'intensité va augmenter. Donc la localisation maximale, c'est logique, c'est le foyer pulmonaire et il peut irradier au niveau du dos. Donc on va essayer d'écouter un peu. Très bien. Donc là, on arrive à la fin de notre enquête et on va devoir répondre. Donc, que faire maintenant? Donc la conduite pratique va dépendre de 2 paramètres importants. D'un côté, vous avez l'âge de l'enfant et de l'autre côté, vous avez le résultat de votre enquête, donc de l'interrogatoire et de l'examen clinique. Qu'est-ce qu'on va faire? Donc tout d'abord, on va commencer par un nouveau-né. Donc un nouveau-né, vous avez la découverte d'un souffle cardiaque, même isolé chez un nouveau-né, doit toujours laisser supposer qu'il peut s'agir d'un souffle organique. Donc on peut le découvrir dans 2 situations. Donc soit au cours de l'examen en salle de naissance, dans ce cas-là, c'est une conséquence quasi exclusive d'une anomalie valvulaire ou bien vasculaire. Les chaînes ne sont pas encore normalement décelables à l'auscultation en salle de naissance. Au bout de quelques jours, lors de l'examen de la sortie de la maternité, donc là les causes sont beaucoup plus nombreuses. Donc idéalement, il faut, devant la découverte d'un souffle cardiaque même isolé, donc on insiste chez nos nouveau-nés, il faut demander un avis spécialisé cardiopédiatrique avec réalisation d'une échographie cardiaque. Donc l'idéal, c'est de la faire avant 8 jours de vie pour préciser le diagnostic, pouvoir éventuellement rassurer les parents quand il s'agit de pathologies bénignes. Si on a par contre un souffle cardiaque avec des signes d'insuffisance cardiaque, là c'est une urgence. Il faudra transférer rapidement le nouveau-né vers un centre permettant une expertise cardiopédiatrique. Donc là où il va bénéficier d'une réanimation avec une échographie cardiaque, ça va permettre de définir le type de cardiopathie et ainsi connaître la prise en charge immédiate et éventuellement la prise en charge ultérieure. Chez le jeune nourrisson maintenant, donc, comme chez le nouveau-né, la découverte d'un souffle cardiaque, même isolé chez un nourrisson de moins d'1 année, doit laisser supposer qu'il peut s'agir d'un souffle organique, en rapport avec une cardiopathie congénitale qui n'a pas encore été diagnostiquée. Donc dans ce cas-là, il faut demander un avis spécialisé cardiopédiatrique avec une échographie cardiaque. Donc vous allez le demander de façon différée, bien sûr, si vous avez l'absence de signes cliniques évocateurs. Donc l'enfant va bien, il n'y a pas de signe de gravité. Bien sûr, s'il y a des signes fonctionnels associés, il faut demander assez rapidement cette échographie et cet avis. Chez l'enfant de plus d'1 année, vous avez un critère majeur qui est vraiment facile à mettre en évidence et objectif, surtout quand l'enfant a plus de 2 ans. C'est quoi? C'est de mettre l'enfant debout et d'ausculter, comme nous l'avons vu tout à l'heure. Et la disparition du souffle en position debout, c'est un élément clé qui est vraiment en faveur d'un souffle fonctionnel. Donc la découverte fortuite d'un souffle cardiaque ayant toutes les caractéristiques d'un souffle fonctionnel chez un enfant de plus d'1 année,
Dans ce cas-là, il faut savoir se rassurer déjà et rassurer parfaitement les parents et aucun examen complémentaire n'est indiqué dans ces cas-là. Donc là, je répète, on a dit découverte fortuite sans aucune symptomatologie, d'accord, avec un examen clinique qui est strictement normal. Là, on est en droit de rassurer les parents et de ne demander aucun examen complémentaire. Dans les autres situations, bien sûr, vous l'avez compris, il faut toujours rester prudent. Une particularité chez les enfants de plus de 12 ans, quand ils vont bien sûr, ils n'ont aucun signe, mais qu'ils veulent faire un sport de compétition. Là, il serait prudent de réaliser un ECG et éventuellement, en fonction de l'ECG, demander une échographie cardiaque, surtout par exemple dans le cadre du dépistage des cardiomyopathies hypertrophiques. Donc là, il y aura un risque de mort subite lors de l'effort, donc il faut vraiment rester prudent. Donc ça, c'était une particularité qu'il faudra noter. Alors, si on récapitule, qu'est-ce qu'on doit retenir? Donc, devant la découverte d'un souffle, alors essayez de retenir 3 x 3. Vous allez voir pourquoi 3 x 3. On commence par le premier point, des questions clés. Donc, 3 questions clés. Lesquelles? Existe-t-il des antécédents malformatifs? Quel est l'âge de l'enfant? Est-ce qu'il existe ou non des symptômes associés? La deuxième, c'est les paramètres clés. Donc, 3 paramètres clés. Je prends 3 paramètres clés. Les constantes, la saturation, la pression artérielle et le pouls, les signes de défaillance cardiaque et les caractéristiques du souffle. Ça, c'est vraiment important pour distinguer un souffle fonctionnel d'un souffle organique. Troisième point, c'est les indications à l'échographie cardiaque. 3 également. Donc, les indications d'une échographie cardiaque en cas de souffle sont les suivantes. Vous avez un souffle même isolé chez un enfant de moins d'1 année, un souffle d'allure organique, quel que soit l'âge, et enfin, si on a des antécédents de pathologie cardiaque familiale, notamment de mort subite ou bien de myocardiopathie. Donc, pour conclure, on insiste sur l'importance d'une bonne auscultation cardiaque. Il faudra bien connaître les caractéristiques des souffles fonctionnels pour les distinguer des souffles organiques, toujours intégrer l'auscultation dans un examen général et dans un contexte particulier, connaître aussi les indications d'une exploration. Il faut retenir que l'indication d'une échographie cardiaque n'est pas systématique devant tout souffle chez l'enfant. Nous avons vu les indications. Alors, je reste à votre disposition si vous avez des questions. Donc, vous pouvez m'envoyer. Donc, j'essaierai de répondre le plus rapidement possible. Et je vous remercie.